Sob manu ke dangor salam janai di ase. Aji bi tu Isor laga morom para eneka stingless honey tu eneka pai, pa soro hoise Panam Bazar te. To photo khichia manu nai koa nishina, etu para olop diktar ase. Nijor khichibo, nijor lobo eneka toh na. Hey, sabi. Hath nachua koa toh eneka ase. Ha. Eneka ase de, sabi. Hey. Oh, bitor te sabi toh. Dikhi ase na? Full honey ase. Etu etia harvest kura shuru hoise. Kile mane koa nishina photo khichia manu nai. Aro etu tu paksa paksa etu stingless beehive majo te etu tu ami olop poila bitor te chinta olop thaka nimite ami eni chinta bitor te bonai kena poila nishina yate na, yate bahar te khola nai. Eni purely traditional stingless beehive etu ase. Eneka te kineka harvest kuribo etu habi jabi dikhai dibole. Eni koa nishina ami manu khan nishina joborjost bi nakuribo. Aste manu khan khabole ase tu na, dusra para khabole nohoi, etu para ekdam sapha hobo lage koi thaka tu etu ase. To eneka pa soro hoi ase. Bitor te bi olop uthai kena dikhabo. Oi, sabi toh dikhi ase na? Dikhi ase na? Eneka he. Isor laga morom tu eneka ase de. Koi kena ajikali jowan khan eku kam nakuri kena, poisa dukh hoi kena thaka khan na. Etu khan toh poila moi laga episode te koa nishina fats, vitamin, wheat bran, chawal khila laga nohoi. Bisari kena eni apuni khan pali bole pare. Etia toh eneka pali jai ase, apuni khan sabole pare. Aro etu homai te, etu toh aste harvest kuribo lagibo, time lagibo. Etu bi toh harvest kura aro duita taksam kura laga eneka ja ase. Aro ekta dikhabo eneka na, tai khan etu time te na meeting loi de, sabi toh eman he, eneka kara din te tai khan meeting loi. Aro koa nishina eni, ha, ki misha kobo? Isor laga morom toh jonom time para hisab kitab kura toh etia tak hisab kitab kuribole napari kena jan jabo na ki bhabi ase. Kile mane poisa toh hoi ahi thakibo, jai thakibo. Kintu ami khan ki ki laga kam hoile bi toh mon di kena bhal para kuri kena rakha toh ketia bi naharibo. Ami khan kam kuri kena rakha ketia bi naharibo. Etu para apuni khan ke ekta advice di ase. Mu napalile bi manu khan laga ki ki biya nakobi. Etu laga bodli bhal kam kuribole, bhal kotha kobole susti kuribo lage. Eneka hoile Isor para ek din nohoile bi ek din toh ami khan eneka kisan hi ase kobi na. Enika move palia manu hoile bi toh ek din hoile bi ek din toh Isor laga morom thakise koile mane Isor para uthabo koi kena na dangor biswas rakhi kena etu apuni khan ke dikhai di ase. Ami tu aji tu dusra tu na dikhabo, chutu mutu enika pali kena ja ase koi kena na. Aro etu bi toh etia ekta harvest kuri kena saise. Hey. Oh, tate harvest kura, kiba kura toh yate ani kena rakhi loise de. Division kura toh. Etu purana laga baksa toh ephale opposite side te ahi kena rakhi loise. Aru sabi, etia naya baksa ami kiba kura toh duita bhag kura laga toh poila purana baksa laga rakha toh etu ase. Etu para yate rakhi kena ase de. Aro ekta apuni khan ke kobole thaka toh etu ase. Etu division kuribo. Etu harvest kuri kena division kuribo. Yate division kuribole paka dia ase. Ha? Aro etu tu etia yate nami loise, yate rakhibo. Aro etu purana baksa toh alag jaga te rakhibo olop din karne na. Etu harvest kuri kena etu pachote division kuri kena dikhai dibo. Ekta dikhabole olai ase. Kile? Sabi. Ami enika kola kuri hoile bi toh yate partition lagai loise de. Etu ephale toh ami etia harvest kura toh bacha bonabole brood chamber. Kintu etu hisab toh tai khan brood toh uphale honey chamber moi bonai kena rakha phale ulta jai kena ase. Toh etu la bi khulibole he olai loise. Aro ephale ghurai loise, bahar wala toh loi loise. Etu ase de honey toh sabi. Eman. Oh baba, oh baba. Etu khan ase de honey toh. Sabi. Etu khan harvest kuri ase. Toh etia pura harvest kuri kena etu paise koi kena dikhai dibo ne. Etia toh harvest kuribo parise koile mane division bi kuribole paka tiyar kuri kena rakhi ase. Chalo. Toh etia toh yate he kuribi. Toh eneka kuri kena paka eneka kuribo. Sabi toh. Eneka kuri kena na sign lagibo dile mane honey toh pokor te hi jai. Sabi, etia honey uthai thaka toh etu ase na, dikhi ase na? Honey toh etia toh olop toh uthi jai ase. Etia eneka kuri kena rakhibi. Etia brood toh division kuribole time hoise na nai, brood laga string sabo. Aro jodi ephale toh honey toh thaka nai, kintu tai khan ulta pulta kure. Sala. Honey laga chamber bachi kena rakhi dia toh tai khan ulta. Na moi etu hisab toh brood chamber toh ami olop kamjor rakhi dia para ase. Etu khan bi toh pura sabo. Aro etia tai khan laga habi chabi bhal para sabo. Sabi, tai khan laga brood toh punchise na, dikhi ase na? Tai khan laga bacha brood koa tu etu ase de. Etia string toh khuli kena sai sabo. Jodi division kuribole time hua nai koile mane ene rakhibo. Sabi, etia division kura tu bi ekdam bhal ase. Aro yate Tai khan, tai laga queen laga seal tu etu ase, ha. Etu karne purana queen tu eni purana baksa te rakhibo. Hoile kena sabi toh eman baji kena ase aro sabi bhal para dikhai di ase. Hey, eman, eman aro baji kena rakhi kena ase. Oh, tinta colony bi paribo. Aro olop olabo. Etia bon kuribo. Division tu 100% success hoise. Etia duita bi bon kuribole time hoise. To etia to tai khan laga darwaja etu ase na, eman khushi para. Aro etu bi to 100% success hoise. Etia bon kuribo, sabi. Paka etia bon hoi kena etu propolis lagai kena darwaja bi bhal para banai dise. Etia uthabo. Etu bi toh 100% success ase, Isor laga morom para. Aro etu bi toh sabi, etia ja shuru hoise. Ekdum 100% success ase. Aro yate poila purana box toh yate rakhi loise, bar bar koi ase. Osor te rakhile mane queen laga sin na, etu tai khan etu hi bisare, etu para purana baksa laga bitor te tai khan laga queen laga guntha na etu sin toh etu thake. Etu para ketia apuni division kuribo, duita bi toh osor te rakhise koile mane queen kot te ase pura tate jama hi hoi jabo. Etu para para tak toh any forager kiba kibi bisari bole jungle te aha khan tai khan laga purana baksa jaga kot te ase tate hi jama hobole ase na. Etu para eni yate toh 100% string ase. Toh ephale loi anise. Oi, ekta toh ophale. Etia naya. Oh, purana baksa toh yate loi kena ani kena yate bhal para rakhi loise. Etia toh Isor laga morom para duita division 100% success hoise. Etu Isor hi dhanyabad di kena etu ghor para chutu mo pali kena ghor para aram para dukh sukh nathaki kena ghor para harvest kuri kena cholabole Naga juwan chokra chokri khan ke encouragement di kena etu laga episode yate para khotom kuri ase. Thank you.